Ramogi TV, Nairobi. Koyo mag siasa wang'eyo mokenya kuna mgajuang kama jabirio itangi magi kauchiel moko podido thieth osiptende mopogore kaluwore gi midhiero mar Oula mano monjo gwenge moko alwora ma Gilgil e kaunti ma Nakuru. Koth manyoch wego tieno weyo chien lal kaluwore kod Oula mano yweyo mwande gwengego. Report ni olosnwa gi jafwambo marwa Viola Alando. Koth manyoch we wuok tich gotieno e gwenge ma Gilgil nyokelo Oula mapek. Oula manyo yweyo mwandu kendo kelo lal e gwenge ma Oljorai, Kambi Muhindi, kaachiel gi Manyata e kar chung' od bura ma Gilgil, kaunti ma Nakuru. Oula no onego ji 7 ka jodak moko 6 pod yudo thieth. Oula makamano yweyo ute, puothe kod jamni e gwenge 3 go. Mama Ann Wambui, ma jahigni 50, en achiel kuom jodak ma Oula yweyo utegi. Achiedh nadi podo make kod nyikwae kapo giyudo kar jot machielo. Hiyo mvua wakati ilifika ni kama mawe ilitoka pande ya juu ikagonga nyumba, kwa sababu hizi mawe mnaona hapa zote zimepita kutoka hapa kwa hii Nakuru ikapitia hapa. Sasa ndio nafikiri iligonga nyumba ikamtoa kwa nyumba pamoja na msichana alikuwa anashuka juu anafanya salon, ikampiga ikampeleka baka huku bahari. Mumeona hiyo mbugani imejaa maji na yeye hakukufa. Wakati alifika pangine kamukuru kidogo na mawe alishikiliwa na hizo mawe. Jodak wacho ni koth nyomonjo gi kar sari otieno kendo gichich ni Oula mane mol koa e bungu mar Eburu ne riko jimbo Oula no. Maji yameweza kusomba mashamba, kuzingatia kwamba tulikuwa na kiangazi kikubwa sana katika hii sehemu. Na watu walikuwa wamejikakamua na kukimbilia hizo mbolea za serikali, lakini sasa ukiangalia mashamba yamesombwa yote, mashamba yamesombwa, ng'ombe imesombwa, mifugo, kondoo wamesombwa. Yale mashamba walikuwa wamepanda yote yamesombwa na maji. Mine 4 nyowito ngimagi ka nyithindo 3 bende ne otho kalore kod midhiero mar Oula. Mvua inanyesha kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Nasi tukiangalia wale ambaye jana tuliposhuhudia mvua hii ni kama cloud tu imeshuka, ni kama wingu imegonga chini. Kwa hapa tunasimama ni nyumba ilikuwa ya hiyo shosho. Na alikuwa na wajukuu 3. Hata hiyo wajukuu wote ni kama wameenda. Mama ameokolewa na huko chini pia imebeba watu, kwa jumla watu 7 wamepoteza maisha. Jodak kwano lal nyadiriyo mana kinde machuok tok oro masilili yweyo moko kuom jamni maggi. Koth koro oduogo kendo pek mar Oula medo mana ketho mwandugi. Gisani gikwayo kony ahinya to gige nindo kor kar jot ne familia maggi ma koth oweyo e koyo.